Bonjour et bienvenue sur PokéChannel 76. Donc aujourd'hui, on va partir sur une ouverture de coffrets tout simplement. Donc c'est les coffrets de Noël de cette année. Donc sur Évolution Céleste. Voilà. Donc je vais vous montrer ça dès à présent. Donc nous avons un petit coffret low class. Donc celui-ci est disponible à Leclerc. C'est une exclusivité Leclerc. Après, nous allons avoir le coffret Ronflex, qui pour lui va être une exclusivité Carrefour, il me semble. Et après, on va avoir le Dratak. Dratak exclusivité King Jouet, il me semble. Voilà. En sachant qu'il doit y avoir aussi d'autres coffrets qui vont être aussi disponibles. Je commence à ouvrir pendant que je parle. Euh, Il y a le coffret Fenard V aussi qui va être disponible à Jouet Club aussi. Donc voilà, donc chaque coffret a sa spécificité. Sur le coffret, donc là, hop, on va passer directement au coffret Dratak. Donc sur le coffret Dratak, on va avoir deux boosters Évolution Céleste. Bon, la carte Dratak bien sûr en jumbo et la carte en petite. Voilà. Donc carte qui est de la série Ténèbres Embrasées, le Dratak. Donc comme je disais, deux boosters Évolution Céleste, un Alliance Infaillible, et ce qui est cool, c'est qu'il y a un voltage éclatant dans ce coffret-là, ce qui n'est pas le cas de tous les coffrets, vous allez voir. Donc Alliance Infaillible, vous savez ce que j'en fais, je me le mets de côté, et Évolution Céleste et Voltage éclatant, je vais les ouvrir, voilà, tout simplement. Hop, carte qui déborde ici, on va les caler sur le côté, et voilà. Euh... on va commencer par Voltage éclatant, on terminera par Évolution Céleste, et on va espérer du hit et des bonnes petites cartes pour cette journée d'ouverture. Donc, on est parti. Voici le code. Donc, combat. Employé de la Ligue. Volcaropod, Rhinolove, Melofé, Rototop, Aspico, Voltorb, Miaus, Énergie de Pierre et Tarak en holo. Bon, ça c'est fait et c'est pas ouf. On va se garder pour après. Voilà. Évolution Céleste. Le code juste pour vous. Et donc, énergie plante, Diama, Floravol, Roy, Chauve-souris, Tournicoton, Barpo, Hippopotatas, Ponchio, Drabi et Zoroark en holo. Bon, une holo, c'est toujours pas mal, mais c'est pas ce qu'on recherche sur Révolution Céleste. Révolution Céleste, on recherche des alternatives secrètes. Tout simplement, ou des alternatives tout court aussi, ce qui serait pas mal. Le petit Givrali, je l'aime beaucoup par exemple. Allez, combat Ponchien, Nemelios, Reveball, Bagiguan, Drabi, Chauve-souris, Tritonde, Psychoquack, Énergie Trésor, BOM Résolution d'Amarilis, magnifique. Donc un dresseur Rainbow. Je dis parfait. Très bonne chose. Très très cool. Donc carte que je n'avais absolument pas. Et ça fait grave kiffer qu'elle tombe. Bon c'est une bonne chose ça. C'est déjà une bonne chose. Allez, on met ça sur le côté. On montrera les cartes après. Donc maintenant on va passer au confrère Ronflex. Donc pareil, Ronflex on a, à ce que je vois, un éclipse cosmique ici. On doit avoir du voltage éclatant et on doit avoir d'évolution céleste. Tout bête, tout simple. C'est peut-être le coffret le plus sympa. Parce que qu'il y ait du voltage éclatant, à ce qui me concerne, je trouve ça vraiment super bien. Le Ronflex est vraiment très très sympathique. Collection de cartes jumbo. Euh,
Ouais, voltage éclatant, donc très sympa. Et après, il y a autre chose, c'est que le Eclipse Cosmique, pour le coup, il paraît, est une vraie bonne série à ouvrir. Alors, en effet, elle est grosse comme série. Après, l'avantage, c'est que vous avez pas mal de hits à l'intérieur et pas mal de secrets qui sont vraiment sympas. Et puis après, esthétiquement, la série, les cartes sont très très bien. Il y a les escouades, vous avez les GX. C'est super cool. Donc, Eclipse Cosmique, pareil, on met de côté. Ça sera à revendre. C'est pas pour nous. Donc, voltage éclatant. On commence. Le code. Alors, Négocier, Netflix, Les Mondes, Chaussure, Neunef, Cherchemeur, Limagma, Tiboudé, Énergie Pierre et Lugia. Donc rien de formidable pour ce voltage. Et maintenant, donc évolution céleste, c'est maintenant qu'on espère les hits. Allez. On y croit. Voici pour vous. En tout cas, moi j'y crois à chaque fois que j'ouvre un paquet. Hein. J'espère que ça va tomber. Électrique. Électrique. Chase. Diama. Pifeuille. Pikachu. Granipio. Ponchio. Drabi. Elionceau. Cotovol. Et Mastouf. Bon, rien de formidable. Alors, que va-t-on avoir? Combat. Ursaring. Krabarak. Valise de secours. Tarvana. Tournicoton. Passe rouge. Bagiguan. Hippopotas. Bagiguan en reverse. Et Dialga en holo. Bon, autant vous dire que ce paquet était un coffret un petit peu nul. Bon, après, ça veut aussi peut-être dire que tout simplement le hit n'était pas dans celui-là et donc il est dans Eclipse Cosmique, quoi. C'est peut-être ça aussi. Donc, peut-être falloir passer à acheter sur Eclipse Cosmique. Pour ceux qui veulent. Bon, low class. Donc, low class, on a quoi? J'ai pas fait gaffe non plus. Alors, low class, c'est pas mal non plus. La seule différence, c'est qu'à la place du voltage, on a du ténèbre. Alors, je vous avouerai que je suis plus à la recherche. Hop là. Je suis plus à la recherche de voltage éclatant que de ténèbres embrasées. Voilà. Le ténèbres embrasées, je pense que j'en ai assez encore à ouvrir que du voltage éclatant, il ne me reste plus grand chose à ouvrir. En sachant que la série, j'en ai pas beaucoup faite. Donc le low class. Voilà, donc évolution, ténèbres et le alliance. Et le alliance qui va terminer ici, tout simplement. Donc, ouais, bon coffret aussi au final. Bon, allez, Ténèbres embrasées, Ténèbres embrasées, il y a quoi? Il y a le Dracofeu VMAX qui est sympa. Euh, Après, j'ai pas trop en tête la série en fait. J'ai- Parce qu'après, t'as le Dratak Rainbow aussi, je crois, qui est sympa. Bon, allez, hop. Blueseille, Céléroc, Gants d'épreuve, Hermure, Feuillajou, Dynavolt, Passe Rouge, Monsieur Mime, Watwat en River, et on a un petit quelque chose, tout simplement, un petit Dracofeu. Je suis bête en fait, ouais, le Dracofeu VMAX, en effet, il y est, mais il y a aussi le petit Dracofeu V tout court. Et chose toute bête, hein, c'est que ce Dracofeu V là, je ne l'avais pas encore, donc il fait très plaisir à avoir, en sachant que j'avais par contre tiré le Dracofeu VMAX. Hein. Donc voilà. Bon bah cool, très bonne chose. Très très bonne chose pour ce ténèbre embrasé, ça fait plaisir. Bon, maintenant, évolution céleste.
vais-je avoir un peu plus de chance que dans les autres coffrets? Telle est la question. Donc, on retourne. Le code pour tout le monde. On y croit. Ça sent le hit. Allez. Énergie. Glace chanceuse. Bagaille. Bad feuillage. Exagère. Chlorobule. Grelasson. Soporifique. Baguiguane. Dryel. Dryel en reverse. Et... ouais, on a quelque chose. Ça brille, c'est du full art. C'est dans la classique. Et... BAM! Full art, alternative, Mentally. Alors, elle est magnifique. La carte en soi, elle est juste magnifique. Là, par contre, juste, je pense que vous voyez à l'œil directement, le centrage. Là, vous voyez ici la barre. Là, la barre de l'autre côté. Bon, autant vous dire que ça a été fait totalement à l'arrache. Mais vraiment, vraiment de façon dégoûtante. Ouais, bon, bah la carte est très jolie, parce que de toute façon je l'ai pas, donc il ira directement dans ma collection, elle ira directement dans le classeur. Par contre, c'est une carte qui pourrait même pas passer chez PCA, quoi. C'est des cartes qui peuvent pas être gradées, ça. C'est tellement imprimé à l'arrache que ça en fait mal. Ouais, on va rester poli, mais je vous le dis, hein, ça fait pas du bien, sincèrement. La carte est trop jolie, elle est magnifique, ça me fait trop plaisir, et en même temps, ça me saoule tellement que la carte soit mal imprimée. C'est abusé, c'est du travail de sagouin, ça. C'est pas du bon taf, les gars. Bon. Mais en tout cas, très beau hit. Ça, je suis très très content. Bon, bah, le. Ouais. Ouais. Évolution Céleste, ça fait plaisir. Ça avance un peu la collection, et pas avec n'importe quelle carte. Donc, très bonne chose. Par contre, la carte est pas parfaite, quoi. Loin de là. Même celle-ci, même si elle était bien, elle sera pas bien. Psy. La psy, j'aurais pu avoir un Mentally. Casque intégral. Hypnomade. Vigoroth. Pikachu. Verpomme. Ponchio. Emolga. Tentacruel. Hypnomade 1 reverse. Et derrière, on a un Monaflemi. Monaflemi, pardon. En holo. Bon, bah, c'est cool. Bon, bah, j'ai pas grand chose à dire sur ce tirage. Pas grand chose à dire sur ce tirage. Bah. Ouais, Mentally, je suis trop content, mais en même temps trop déçu. Le petit drac au feu qui fait plaisir aussi. La résolution d'Amaryllis me fait bien kiffer. En plus, elle est bien centrée là pour le coup, cette carte là. À l'écran, je sais pas si vous voyez. Hop. On voit déjà un petit peu la différence entre les deux cartes, quoi. Bon, bah c'est cool. C'est très très cool. Donc bah merci à tous d'avoir suivi la vidéo jusqu'au bout. Donc on vous avez pu voir qu'on a eu quand même quelques hits. Donc ça c'est les coffrets pour Noël. Coffrets donc pour les enfants, pour les grands. Comme vous pouvez le voir, il peut y avoir du très bon hit à l'intérieur. En tout cas aujourd'hui ça a été le cas. Voilà, donc je rappelle, le Ronflex Carrefour. Dratak va être à King Jouet. Le Fenard va être à. J'ai dit Jouet Club. Et. Ouais, Loclas qui va être à Leclerc. Et il me semble que. Non, il y a les 4 coffrets. Et il me semble que j'en oublie peut-être un. Il y en a peut-être un cinquième que j'ai oublié. Mais je sais plus dans quel magasin. Il y a peut-être moyen que j'ai oublié un coffret. Je sais qu'il y en avait 4 sur. Il y en a peut-être un cinquième, je sais plus. Je sais plus. En tout cas, j'ai pas pu l'avoir pour l'instant. Pareil, le Fenard, je l'ai. Sauf qu'en fait, il y en avait un que j'avais ouvert directement pour me faire kiffer et pas sur vidéo. Et
Et par contre, le deuxième, je le garde simplement pour ma collection de scellés. Voilà, donc pour l'instant, il n'y aura pas de Fenard qui sera mis, en sachant que le Fenard, c'était le moins intéressant en termes de booster à l'intérieur. Je sais plus les séries que ça contient, mais c'est pas aussi bien que le Low Class, par exemple, qui est très sympa. Ou le Dratak. Voilà. Moi, à partir du moment où il y a du voltage éclatant à l'intérieur, je considère que le coffret est plus intéressant. Après, à savoir, c'est qu'à un moment donné, le Dratak, il est passé à 30 euros, à la place de 25 euros. À la base, il était sorti à 25 euros. Leclerc, ils ont maintenu le prix à 25 euros sur leur low class. Donc, en termes de prix, 30 euros, 25, je préfère les 25 sur un low class. Donc voilà, donc faites attention au prix. Après, si vous ne les trouvez pas du tout, vous voulez vraiment les avoir ou autres, c'est des produits qui se trouvent sur internet aux alentours de 35 euros, je pense. Donc voilà. Donc merci d'avoir suivi encore une fois. Un petit pouce bleu, on suit la chaîne, on commente, on n'hésite pas. On fait même péter les pouces bleus, allez-y, lâchez-vous un petit peu. Faites-vous kiffer, quoi. Partagez les vidéos. Et puis on se revoit très prochainement dans une prochaine vidéo. Sur un nouveau contenu. Je sais pas encore ce qu'on va faire, mais en tout cas, on va continuer. On va se faire kiffer. Allez, bisous à tous, bonne journée, bonne soirée, à très bientôt. Et au plaisir d'ouvrir avec vous. Ciao tout le monde!